Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз, еиҳа азҿлымҳара змаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацыркуп Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырызго анефть азҵаара ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аиҳабыра реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәан аҵарадырра аҿиара 2020 захьӡу хықәкылатәи апрограмма. Аҵара аминистр иҿцәажәара. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ишдыру еиԥш, ҳазҭалаз хәажәкырамза ҳтәылаҿы Аԥсны Ахада иалхрақәа азгәаҭоуп. Убри инамаданы иаҳхысыз амчыбжь алагамҭаз Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит аилатәара. Уаҟа ирыдыркылеит ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала рықәгыларақәа рзы хәыда-ԥсада ирзалххо аефиртә аамҭа аформатқәа. Убасгьы цәҭаԥсарала ишьақәыргылан акандидатцәа дасу ишиашоу ицо аефирқәа ианрылахәхо арыцхәқәа. Формат зыԥхьаӡа хазы-хазы ҟаҳҵеит ажеребиовка. Избанзар, аԥхьа усҟан инырацәаз акандидатцәа хазы-хазы аҟаҵара даара уадаҩын, даара ицәгьан, даара еилагара ӷәӷәа аҵан, ишәгәалашәоит, знык заҵәык ажеребиовка мҩаԥаҳгон, аԥхьа игылаша, ашьҭахь игылаша знык ала ҳаилгон. Иахьа убас акандидатцәа иахьмаҷу азыҳәан, аамҭа иахьырацәоу азыҳәан, уи адагьы, нас, аԥхьа знык даналухы, мамзаргьы алфавит порядк ала уҳәома, уигьы иашаӡам ҳәа ҳаԥхьаӡа убас ҳаӡбеит, аформат зыԥхьаӡа ҿыцны ажеребиовка мҩаԥаҳгоит. Иҟалоит, аԥхьатәи аформат аҟны аӡәы аԥхьа дықәгылоит, аха аҩбатәи аформат аҟны ашьҭахь дақәшәаргьы ауеит. Убри аҟынтәи аӡәы игәы нхап ҳәа ҳаҟаӡам. Жәабран 26 рзы ихацыркыз Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рхаҭыԥуаа 40 минуҭ ицоз рыҿцәажәарақәа, минуҭк иҟоу апромо-ролик рзы имҩаԥгаз ацәҭаԥсара инақәыршәаны, ишиашоу ицо аефир ала ателехәаԥшцәа идырбан Виктор Ҳашба, Бадра Гәынба, Арда Ашәбеи рықәгыларақәа. Анаҩс хәажәкыра 2 инаркны 4-нӡа имҩаԥысуеит аҩбатәи аформат. Уаҟа ателехәаԥшцәа ишиашоу ицо аефир ала ирбар рылшоит 40 минуҭ ицо Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рыҿцәажәареи, минуҭк ицо апромо-ролики. Хәажәкыра 2 рзы Аслан Бжьаниа иҿцәажәара, хәажәкыра 3 Адгәыр Арӡынба иҿцәажәара, хәажәкыра 4 Леонид Ӡаԥшьба иҿцәажәара. Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рхаҭыԥуаа 40 минуҭ ицало рыҿцәажәара, минуҭк ицо апромо-ролики рзы даҽазнык аефиртә аамҭа роуеит. Анаҩс Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа 40 минуҭ ицо рыҿцәажәареи минуҭк иҟоу апромо-ролики рзы аамҭа рзалхуп. Уи инақәыршәаны хәажәкыра 9 рзы аефир аҿы дҟалоит Адгәыр Арӡынба, хәажәкыра 10 рзы Аслан Бжьаниа, хәажәкыра 11 рзы Леонид Ӡаԥшьба. Хәажәкыра 12 инаркны 14-нӡа ихацыркхоит даҽа форматк. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аефир аҿ иҟалоит Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәа рыхҩык ирызку афильмқәа. Уи ашьҭахь аефир иацҵахоит даҽа форматк ала. И следующий формат — пресс-конференция кандидатов в президенты и кандидатов в вице-президенты с представителями СМИ. Продолжительность 60 минут. 16 марта Ардзинба, Ашуба, 17 марта Бжания, Гунба и 18 марта Дзяпшба и Хашба. Аԥсны Ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи злахәхо аефирқәа мҩаԥыслоит аԥсышәалеи урысшәалеи. Аҵыхәтәан аефир хыркәшахоит адебатқәа рыла. Уи иазгәаҭоуп хәажәкыра 20 рзы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегь аҟны излацәажәо Китай ицәырҵыз коронавирус ҳәа изышьҭоу ачымазара амҽхак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла иааидкыланы 85 000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра ари ачымазара рыхьуеит. Рыԥсҭазаара иалҵит 2100 рҟынӡа, ачымазара аҟынтә ирҽырхәышәтәит 39 000-ҩык инарзынаԥшуа. Хәажәкырамза 1 инаркны амч аиуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵа ҟаҵара. Уи инақәыршәаны мшаԥымза 7-нӡа иаанкылахоит аҳәаанырцәынтәи, иара убас Аԥсны атәыла уаҩра змам ауааԥсыра Аԥсны аҳәаа рахысра. Урҭ рахь иаҵанакӡом Аԥсны аҳәаа абжьааԥны визада иахысуа ауааԥсыра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи рнапы ианҵоуп мшаԥымза 7-нӡа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра Аԥсны аҳәаа ахыҵразы авизақәа рыҭара. рыҭара. Иара убас аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура анапы ианҵоуп арҭ аусқәа реиҿкаара, аус аҟны ацхыраара аҟаҵара. Валери Бганба инапы зҵаҩыз адҵа анагӡара ахылаԥшра инапы иануп Аԥсны апрокурор хада. Уи ақәҵарала Аԥсны аҳәынҭқарра, егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи дареи авизатә еиқәшаҳаҭра змоуи дареи убарҭ атәылауаа рахь раара аангылоуп. Егьырҭ визада абрахь аара зылшо аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи атәылауаа раашьҭра ҟалоит. Абра иҟоу Нхыҵынтәи атәылауаа азин шәҟәқәа ииашаны измоу, убырҭ азин рымоуп наҟ Урыстәылаҟа ихыҵны, нас иҵегьы ҽазнык арахь Аԥсныҟа аара. Еиҳараҩык абра нас Нхыҵынтәи атәылауаа иҟоу Кореантәи иҟоуп, Таџьикистан, Узбекистан, Аермантәыла уҳәа, нас Бырзентәыла даара ирацәаӡаны иҟоуп ара ауаа, нас егьыс зегьы иреиҳауп Узбекистан аҟынтәи. Иара убасгьы Аԥсны еиҿкаауп аинфекциатә чымазара коронавирус аԥырҟәҟәааразы аусбарҭа абжьаратә штаб. Уи еиднакылоит агәабзиарахьчареи асоциал-еиқәыршәареи рминистрра, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, ашәарҭадаратә маҵзура, апрокуратура хада. Аштаб азы раԥхьаӡатәи иус мҩаԥгатәхоит Аԥсны аҳәаақәа рҿы асанитартә карантинтә гәаҭаратә ҭыԥқәа рырӷәӷәара. Иаарласны Аԥсныҟа иаараны иҟоуп асанитартә-епидемиологиатә мобилтә бригадақәа рхатә техника ҷыда рыманы. Иара убас Урыстәылатәи Афедерациа агәабзиарахьчара аминистрра аепидемиологиа аинфекционистцәеи рбригадақәа рҳақьымцәа. Абарҭқәа инарҷыданы ареспублика ацхыраара аҭахоит иахәҭоу ахәшәқәеи аныхтә маҭәарқәеи, адиагностикатә тест системақәеи, иара убас хаҭалатәи ахыхьчагақәеи рыла. Еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿы ицәырҵит аинформациа ԥасатәи атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны ахадарахьы кандидатк иганахьала адгылара ааирԥшуеит ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аинформациа шиашам азгәеиҭеит иара «Нужная газета» иаиҭаз аинтервиу аҟны. Официалла кандидатк идгыларазы агәҭакы имазҭгьы аҳәынҭқарратә массатә хархәагақәа рҿы игәаанагара шааирԥшуа иҳәеит. Аԥсны атәылауаа дарбан политикзаалак иҟынтәи аҵаҳәара рҭахӡам, дара ирдыруеит рыбжьы зырҭаша ҳәа азгәеиҭоит иара. Иара убасгьы иҳәеит ари аус инамаданы апрокуратура хадахьы ааԥхьара шыҟаиҵо атәы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ауааԥсыра злацәажәо акы акәны иҟалеит Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭа анефть аҵхразы аусурақәа хацыркуп ҳәа асоциал ҳақәа рҿы ицәырҵыз авидеонҵамҭақәа. Избан ауааԥсыра ари атема агәҭынчымра зрызцәырнаго? Насгьы ҳтәылаҿы еснагь алхрақәа раамҭазы ари азҵаара ахы зыҵнахуа. Аҭак аҟаҵара ус имариамзаргьы ҳҭыхратә гәыԥ рҽазыршәеит уи аҭҵаара. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Анефть азҵаара ауаажәлар рҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр ацәажәарақәа зхылҿиаауа, акыр азҵаарақәа цәырызго. Ари азҵаара еиҳагьы иҵарны иқәгылеит асоциалтә ҳақәа рҿы анефть аҵхра иалагеит ҳәа аинформациа анцәырҵнахыс. Ишьаҭадоума арҭ азҵаарақәа? Насгьы ахԥатәи аскважина ҳәа иахьашьҭоу Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭан иарбан усурақәа имҩаԥысуа? Абри еилаҳкаарц ҳара ҳаҭааит ари аҭыԥ. Аҭыԥ иаакәыршаны ирыцқьаны ихкаауп, ахаҳә ықәыԥсоуп, уахьынҭало арыӷьарахь ала игылоуп зԥенџьырқәа ԥҽу хыбрак, ахыбраҿы уаҩ дыҟамызт. Ихкаау адгьыл ҵакыраҿы агәҭаншәа игылоуп аихатәы конструкциа, ахԥатәи аскважина ҳәа изышьҭоу. Аҭыԥ акәша-мыкәшагьы аӡәгьы дҳақәымшәеит. Мышқәак раԥхьа ҳхынҳәуазар, даҽа сахьак уԥылон араҟа. Аинформациатә маҵзура аиашара иҭнахыз акадрқәа рҿы иубоит иҵегь ахыбрақәа шгылаз, амашьына дугьы ахархәара шамаз. Убасҟан анефть аҵхра иалагеит ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы аинформациа шцәырҵыз еиԥш, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа гәыԥҩык уи ахьынӡаиашоу аилкааразы Оқәым иаҭааит. Дара ирыцын анефть аԥшааразы агәаҭарақәа мҩаԥызго аилахәыра Аԥсны Оил ахаҭарнакцәагьы. Адепутатцәа ргәы иҵхоз азҵаарақәа рҭак роуит. Дара ишҳарҳәаз ала, апрограмма ирымоу иақәыршәаны иаҭаху амаругақәа аԥхьа аҵхра аус алацәажәара шьурҭгьы мҩаԥгаӡом. Абри аразведка ааҵара азыҳәан иаҭаху амаругақәа ааганы абра аплощадкаҿы ирмазеины ишдыргыло. Иара аҵхратәы уалацәажәозаргьы, иара абри изҿу аразведка мҩаԥганы иалгаанӡа, ианалгалак ашьҭахь еиқәдыршәоит апрограммеи апроекти. ишыҵхтәу, имҩаԥгатәу аусқәа, ҳаиҳабыра убри апрограмма иақәшаҳаҭны, апроект иақәшаҳаҭны ианшьақәдырӷәӷәалак, убри ашьҭахьоуп аҵхра аусқәа амҩаԥгара ианалаго. 2013 шықәсазы Аԥсны аиҳабыреи Урыстәылатәи аилахәыра Роснефть иаҿыгу анаплакы РН Шельфи 45 шықәса ҳәа анефть аҭҵаареи аус адулареи аҵхреи рзы аиқәшаҳаҭра нап аҵарҩит. Шықәсык ашьҭахь 2014 шықәсазы ирыбжьаҵан даҽа еиқәшаҳаҭракгьы Аԥсны Оили ҳаиҳабыреи рыбжьара. Тҟәарчал араион Уақәым ақыҭан анефть аҵхразы ицо аҭҵаарақәа Аԥсны Оил ауп имҩаԥызго. Аԥсны Оил ирымаз рпрограмма ала 5 шықәса аҭҵаарақәа имҩаԥыргаран иааз, 19 шықәса рзыҳәан инҵәон. Убри инақәыршәаны, ҽа 5 шықәса рзацҵан. Аминистрцәа реилазаара ирзацырҵеит, избанзар, дара ҳара акомиссиаҿы ианааҳаԥхьа изыҟаҵаз ари аҩыза аус изырзацҵаз, абри 15 шықәса рзыҳәан иаԥҵаз акомиссиа аусура исазыԥшыз, дара рлицензиа ишаҳәоз ала имҩаԥгатәыз аԥҟарақәа рҽақәыршәаны аус рзымуӡеит, убри иахырҟьаны ирзацҵан аамҭа. Адокумент ҳтәылаҿы ианцәырҵнахыз Аԥсны жәлар ринтересқәа ахьчаӡом, аԥсабара ԥырхага ду анаҭоит ҳәа ауаажәларра ақәҿырҭуа иалагеит. 2015 шықәсазы апарламент аҿы уи аҭҵааразы аилак аԥҵан. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи аусура аанкылан. Ари аҩыза аҭахра хымԥадатәиуп ҳәа иқәгылеит 2019 шықәсазгьы, даҽазныкгьы апарламент аҿы ари аус аҭҵаара нап адыркит ҿыц иаԥҵаз аилак аҿы. Раԥхьаӡа иҳаргылаӡом ари аус, анефть ыҵхтәума, иҵхтәымума ҳәа акәӡам. Ари ҳара иҳамоу иахьа ари беиароуп. Аха шаҟа ииашаны ҳхы иаҳархәо, шаҟа ииашаны ажәлар ирыхәо, иара абри ақьаад иахьа иҳамоу ажәлар ирыхәартә ишьақәыргылоума, ҳҳәынҭқарра иахәартә иҟаҵома, абри аус еидҵааны зегьы қьаадла ишьарӷәӷәаны ирылаҳҳәоит. Аилак иҭнаҵаз аусурақәа рлыҵшәақәа адепутатцәа ирыларҳәараны иҟоуп ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа ҟалаанӡа 60 рымҵазы. Уаанӡа Уақәым имҩаԥысуа аусурақәа зегьы аанкылоуп. Иахьа ҳтәылаҿы анефть аԥшаара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа хылаԥшра анаҭоит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Оил ахаҭарнакцәа рҽазышәарақәа документла ишьақәырӷәӷәаны ишыҟоу. Аекологиатә усбарҭаҿы ирҳәоит адокумент рнапаҿы иадыркаанӡа аспециалистцәа аҭыԥ иаҭааны ишгәарҭахьоу. Уи инақәыршәаны иахьа Уақәым адгьылҵакыра ахкааразы аӡиас ахырхарҭагьы рыԥсахит. Ҳара ирзылаҳҩаз алкаа ҟаҵан, иаакәыршаны ихкаан, абӷанҷ ықәыԥсан, аӡы мҩанган, дамбақәа ргылан. Ҳара ирыдаҳҵаз атәы ҟаҵаны иҟан. Егьи абжьааԥаны абри расконсервациа ҳәа изҿу уи азыҳәан макьана ҳара ҳҟынтәи алкаа ҟаҵаны ирымаӡам. Нас абри ацәажәара зыхҟьазгьы, иахьынтәи икылсызгьы, нас уи здыруагьы аӡҟлап, аха макьана ҳарҭ абас ауп иаҳдыруа информациа шыҟоу. Иҳабжьоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, убра аусмҩаԥгатәқәа иҟарҵараны иҟоу зегьы ҳара ҳалкаа амамкәа иҟалаӡом. Савели Ҷыҭанаа излеиҳәаз ала, иахьазы ицо аусурақәа анефть аԥшаара мацара ауп изыдҳәалоу. Мышкызны уи аҵхра азҵаара цәырҵыргьы, аԥсабареи аекологиеи рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аҟынтәи ашәҟәы рыцымкәа алагара азин рымаӡам. Уи адагьы аспециалистцәа адыԥхьалахоит, иакымкәа-ҩбамкәа аиҳабыра-бжьаратә комиссиа иахыжьхоит. Насгьы ари аинформациа Аԥсны жәлар ирыцәӡаны аусурақәа рымҩаԥгара залыршахом. Убас шакәугьы, ааигәа еиҭахацыркыз аусмҩаԥгатәқәа ажәлар рҿы даҽазнык агәамҵрақәа цәырнагеит. Урҭ алхрақәа раламҭалазы иахьалагаз аполитикатә ҵыӡӷәы амоуп ҳәа зыԥхьаӡазгьы дубап. Уа азҵаара раҳҭеит, егьи ҳхысыз авыборқәа раангьы убыс еиуеиԥшым амаругақәа ааган, уажәтәи ҳалхрақәа иақәыршәаны еиҭах маругақәак ҭагало, избан абри иақәыршәаны изаашәҵеи ҳәа, уи аполитика алхрақәа ирыдҳәалаӡам, ари апрограмма ишьақәырӷәӷәо ҳҽақәыршәаны ҳусура ҳаҿуп ҳәа аҭак ҳарҭеит. Жәаҳәарада, анефть аҵхра иадҳәалоу азҵаарақәа рацәоуп, аиқәшаҳаҭра ҳтәылазы феида ахьынӡамоу уи азҵаара ганк ауп. Еиҳагьы ихадоу иара иацу ашәарҭадара азҵаароуп. Аԥсабареи аекологиеи хьаас змоу ҳауаажәлар ари атема ишаҿагылоу иаартны ирҳәоит макьаназы аинтернет хархәагақәа рҿы, аха анаҩстәи ашьаҿақәа зеиԥшрахо азԥхьагәаҭара уадаҩуп. Адунеи зегьтәи апрактика аагозар ирацәоуп уи ахьыҵырхуа аҳәынҭқаррақәа, аха убри аан ҳара иаҳбоит уи иацу амашәыргьы шмаҷым. Абарҭқәа зегь ҳасаб рзуны, Аԥсны жәлар ринтересқәа ирықәшәо аиқәшаҳаҭра абжьаҵара, ҭакԥхықәрала ҳаԥсабареи ҳаекологиеи азнеира, ари ихадоу зҵаараны иқәгылазароуп ҳаиҳабыра рҿаԥхьа. Иахьазы Уақәым ақыҭан аусурақәа аанкылоуп, Жәлар Реизара адепутатцәа рпарламент комиссиа аусура иацҵоуп, еизыргаз аматериалқәа рыларҵәахоит дук хара имгакәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, ҷыдала алкаақәа рзы. Иаҳхысыз амчыбжь азы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы ирылацәажәан 10 зҵаарак инарзынаԥшуа. Уаҟа аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аҵарадырра аҿиара 2020 захьӡу хықәкылатәи апрограмма. Ари аҩыза апрограмма аҵарадырра аҳаракреи аҿиареи рҿы ицхыраагӡа духоит. Иарбан хырхарҭақәоу иззырхо, насгьы апрограмма иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәеи ртәы инарҭбааны иаҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны аҵара аминистр Адгәыр Какоба. Иаҳхысыз амчыбжь азы аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәан апрограмма ҿыц. Убри нас ишԥаҟалеи иара, насгьы иззышьҭхои, убри иазоурыжьыз арҭ Аԥсны ашкол хәыҷқәа зегьы рзыҳәан иҟалома, мамзаргьы егьырҭ иҵегь ахырхарҭақәа ракәу? Ари хықәкылатәи программоуп, иара аҳәынҭқарратә статус амоуп, еиҿызкааз, еиқәзыршәаз Аԥсны аҵара аминистр ауп. Ари апрограмма иахьӡуп аҵарадырра арҿиара 2020 ҳәа. Ас еиԥш апрограммақәа иаҳхысыз ашықәсқәа рзыҳәангьы иҳадаҳкылахьан, аха есышықәсатәи абас хырхарҭала иҟоу апрограммақәа аҿыц алагалақәа рныԥшуеит зегьы. Ари апрограмма уажәы ирыдыркылаз аҟны 25 хырхарҭа рыла аҵара аминистрра аусура ҳәаақәнаҵоит, еиҿнакаауеит. Аԥхьаӡа иргыланы иара нас апрограммақәа зегьы рхатәы ахырхарҭақәа шрымоу еиԥш алҵшәақәагьы хазны ҳрыхәаԥшуеит. Абраҟа ихадараны ҳара иҳаԥхьаӡоит иара аҵара асистема аҩаӡара ашьҭыхра иааидкыланы. Аԥхьаӡа иргыланы аҵара аус адызуло азанааҭ дырҩцәа зегьы, арҵаҩцәа зегьы рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра, арҵаҩы изанааҭ ақыҭа школқәа рҟны еиԥш ақалақь школқәа рҟынгьы еиҳа аҩаӡара ашьҭыхра, иара убас абра ихадараны апрограмма аҟны иалоуп иахьа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҵаҩцәа рзыҳәаны еиуеиԥшым ацхыраарақәа рыҟаҵара. Убри иаҳагьы абраҟа егьырҭ ахырхарҭақәа раасҭа иҷыдоу аҭыԥ ааннакыло иҟоуп. Иара убас уажәы абри аҵарашықәса аҟны иҷыдоу арҵага шәҟәы ҿыцқәа реиқәыршәара, уи азыҳәан агрантқәа иазԥхьагәаҭоуп, иреиӷьу арҵага шәҟәқәа еиқәзыршәо, убас агрантқәа раҳҭо. Абри апрограмма аҟны ихаҳарҭәаауеит, инаҳагӡоит ԥшьышықәса раԥхьа ҳазлагаз ақыҭа рҵаҩцәа, иреиӷьу ақыҭа рҵаҩцәа рзыҳәа агрантқәа. Убас ирацәаӡаны, ишысҳәаз еиԥш, 25 хырхарҭа ыҟоуп. Абраҟа еиҭа егьырҭ ашықәсқәа излареиԥшым излалукааша ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит, сынтәа, ишыжәдыруа еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба 75 шықәса ихыҵуеит. Убри аиубилеи ашықәс шьаҭас иҟаҵаны, аԥхьаӡа акәны иҳаӡбеит Аԥсны ашколқәа зегьы рыҩнуҵҟа аицлабра ҟаҵаны, иреиӷьу ашкол ҳәа 20-тәи ашықәс азыҳәаны алкаара. Уи иара иамоуп ахатәы принципқәа, иарбан хырхарҭақәоу излалкаахо, араионқәа зегьы рҽаладырхәуеит, иреиӷьу ашкол ҳәа ианалҳкаалак, нас аҵара аминистрра аҟынтәи ирықәнаго аҳамҭа, уи атехника лоума, аԥара лоума, абас еиԥш ацхыраара ҟаҳҵар ҳҭахуп. Иара убас Сынтәа Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду 75 шықәса ахыҵра иазкны абраҟа иалагалоуп хазы ахырхарҭа, еиуеиԥшым аҭоурых азыҳәан аицлабрақәа ашкол хәыҷқәа рыҩнуҵҟала, уаҟа аиааира згақәо, нас ралкаара, уи аҵаҩцәа агәацԥыҳәара рнаҭоит, аԥхьара, аҽазыҟаҵара, адырра ҵаулақәа рышьҭыхра аҭоурых азыҳәаны. Иара убас, нас, ари ихадараны ҳапрограмма иалоу ахырхарҭақәа иреиуоуп аҿар ргәабзиара ацклаԥшра. Абраҟа еиуеиԥшым абаҩрҵәыра азыҳәан аицлабрақәа рымҩаԥгаразы есышықәса аасҭа сынтәа еиҳаны ахарџь азоужьны еиҿаҳкаауа аицлабрақәагьы рхыԥхьаӡара акыр ирацәаны, дара ахатә гәаԥхара змоу зегьы рҽаладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵарц азы абраҟа иазыԥхьагәаҭоуп. Уаанӡатәи ашықәсқәа рзыҳәан нас иҟан шәҳәеит урҭ рҩызцәа нас апрограммақәа, алыҵшәақәа бзианы иаанарԥшыма, ишԥаҟаз нас, аҩаӡара иахәама иара ҳҵарадырраҿы убри? Хымԥада, абра нас аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса ртәы сҳәозар, аԥхьаӡатәи иҳадаҳкылоз аҵарапрограмма аҟны иҿыцны иалагалан ақыҭа ашкол арҵаҩцәа рыҩнуҵҟала аицлабра ралкаара, нас иалкаахаз ԥарала аҳамҭақәа рыҭара. Абри аицлабра иаҳнарбеит дара-дара арҵаҩцәа рыбжьара иаҳа аусураҟны агәацԥыҳәара шцәырҵыз. Нас аригьы иагьыцхыраароуп, хымԥада, араҟа 40, 50 нызқь, 60 нызқь мааҭ арҵаҩы еидкыланы иџьабаа азыҳәан аиааира угеит ҳәа, уалкаахеит ҳәа иаҳәаны ианиуҭалак, уи даараӡа астимул ҟанаҵоит, арҵаҩы, ақыҭарҵаҩы изанааҭ ахь зхы зырхо рацәаҩхоит. Уи аҩбатәи ашықәс азыҳәан иаҳнарбеит, иаҳа рхыԥхьаӡара рацәаны убри рыҽшаладырхәуаз. Иаҳҳәап, егьи ашықәс аҟны иаҳарбазар, ашкол анапхгаҩцәа рыбжьара рдырра аизырҳара акурсқәа рымҩаԥгара. Ԥаса арҵаҩцәа рзыҳәан имҩаԥаагалозгьы аԥхьаӡа акәны ашкол анапхгаҩцәеи ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәеи рзыҳәан имҩаԥган. Араҟа Аԥсны иҳамоу аспециалистцәа инарывагыланы Урыстәылатәи еицырдыруа инагоу аҵараиурҭақәа рҟынтәи ззанааҭ бзиаӡаны издыруа аметодистцәа иааганы имҩаԥаагеит. Абригьы алҵшәа бзиақәа аусураҟны иаҳнарбеит. Убас еиԥш иҵегьы еиқәысԥхьаӡалар ҟалоит. Хықәкысгьы иамоу уи ауп апрограмма аусура аиӷьтәра азыҳәан. Иаҳбоит шықәсык иалаҳгало аус, егьи адырҩашықәсаны ацҵара шахәҭоу, еиҳа арҵаҩцәагьы, егьыс иара иарбан персоналзаалакгьы аҵарадырра знапы алаку агәаҳәара иоуртә, иџьабаа ианахәаԥшуа, ианацклаԥшуа, даҽакала иаҳа ҩнапыкла аусура иалагоит. Еиқәыԥхьаӡо 25 рҟынӡа ыҟоуп шәҳәеит, убри иазхома иара, нас иҭаӡома убри шәара ишәзоурыжьыз, нас, аԥара? Ахырхарҭақәа иаҳарбаз иақәнаго ахә абраҟа иазоурыжьыз 15 миллиони 599 мааҭ, убри, нас, ҳара иаҳҭахын, иаҳҳәап, абарҭ агрантқәа иҟоу иҵегьы еиҳазар, усҟан иаҳа ирацәаҩны арҵаҩцәагьы адуԥхьалоит, аха иахьа аҳәынҭқарра иамоу аҭагылазаашьақәа ҳрыхәаԥшны, иахьазы са сгәы иаанагоит абри апрограмма ишахәҭоу аус аурц азыҳәан иақәнаго ахарџь азоужьуп. Даҽа усуп, иаҳҳәап, иахьа нас абри ахәыҷы рацәа змоу, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҵаҩцәа рыцхраара азыҳәан, ашкол маҭәа рзаахәара азыҳәан абраҟа иазоужьу аԥарақәа иҵегьы еиҳазҭгьы, Аԥсны ирацәаҩӡаны аҵаҩцәа, нас убри аформала реиқәыршәара ҳалшон. Аха иахьазын иарбоу араионқәа рҟынтә иаҳзаарышьҭуа асиақәа, убри аҳәарақәа иҟаҵо инаҳагӡартә еиԥш, ҳахаҵгылартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Ианбахацыркхо уажәшьҭа, мамзаргьы шәалагахьоума? Аусура иалагеит ианҳадаҳкылаз инаркны, аус ауазаауеит, ԥхынҷкәын 31-нӡа, ари ҳазҭоу 2020-тәи ашықәс инҵәаанӡа. Зегь раԥхьаӡа иргылан иарбан хырхарҭоу иаҳа нас шәызлалаго иара убри? Абраҟа иҟоу ахырхарҭақәа зегьы ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аха дасу зегьы дара етап-етапла иԥыҵәҵәаны иҟоуп, иаҳҳәап, аиубилеитә рыцхәқәа ирызку, абра имҩаԥааго, иаҳҳәап, абри иреиӷьу ашкол ҳәа сызҿу еиԥш иҟоу, уи иазыԥҵәоуп аамҭа, арҵаҩы имш ҳәа ианазгәарҭо октиабр 5 рзы, убранӡа. Егьырҭ зегьы ихадароуп, аха абраҟа иалскаарц исҭаху, аԥхьа иургылар ҟалоит ҳәа, абри ҳарҵага шәҟәқәа рхаҭабзиара иахьа еиӷьҳамтәыр ҟалаӡом, уи аԥсҭазаара иаҳнарбоит, уи ҳусура иаҳнарбоит, убри азын арҵага шәҟәы ҿыцқәа еиқәзыршәо рзыҳәаны ишьақәҳаргылаз агрантқәеи, нас иреиӷьу ақыҭа арҵаҩы ҳәа иаҳҳәаз агрантқәеи рынагӡара ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Хымԥада, ихадоуп иара убас ҳҿар рааӡара иазку егьырҭ ахырхарҭақәа зегьы, аха урҭ есышықәсатәи нас иара аусура иадҳәалоу, иааԥымҵәаӡакәа имҩаԥысуа аусуп азыҳәаны, егьырҭ иалскааз ахырхарҭақәа иахьҿыцу азыҳәаны иаҳа аҭакԥхықәрагьы ҳадуп, анагӡара азыҳәаны ишахәҭоу аиҿкааразы ибзиаӡаны ҳазхиазароуп. Уажәы есымчыбжьатәи арубрика иаамҭоуп. Еиду амилаҭқәа реилазаараҿы имҩаԥысуаз ауаҩы изинқәа рыхьчаразы ахеилак аилатәараҿы Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапхгаҩцәа рықәгылараҿы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи иргәаладыршәеит инарҭбааны ахҭысқәа рцашьа ажурналист Оҭар Лакрба иҟаиҵаз ахҳәааҿы. Хәлыбзиақәа, иҳаҩсуа амчыбжь азы еиду амилаҭқәа реилазаараҿы имҩаԥысуан ауаҩы изинқәа рыхьчаразы ахеилак изаамҭанытәиу аилатәара. Уи афорум ҳаракы рхы иархәаны ҩаԥхьа иашшит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапхгаҩцәа. Урҭ рықәгылараҿы ишазгәарҭо ала, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи инхо ақырҭуа милаҭ аџьамыӷәа цәгьа иҭагылоуп. Ԥсҭазаарак рымаӡам, рхақәиҭра рымхуп, есҽны ауаа рӷьычуеит, ачымазцәа ацхыраара рырҭаӡом, аҵара дырҵаӡом, иахьырҭаху изцаӡом, ажәакала, Аԥсны иқәынхо ақырҭқәа ирҿагыланы аибашьра ду цоит. Излаугәалаумыршәарызеи аԥсуа жәаԥҟа? Аҽеиҳәаша акәадыр иаҳәоит. Еиду амилаҭқәа реиҿкаараҿы итәоуп, ишдыру еиԥш, Амшын Еиқәа иаԥну атәылақәа рхаҭарнакцәа. Цәгьам-бзиам Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьа здыруа. Аха иҟами Бурунди, Буркина-Фасо, Гвинеа-Бисау реиԥш иҟоу анаӡаратәи ҳәынҭқаррақәа. Ҳәарада, урҭ рыцҳаражәҳәаҩцәа ақырҭуа политикцәа рыҵәаабжьы анраҳауа иамхаҵәыуаргьы рылшоит. Иабардыруеи урҭ Қырҭтәыла ацәгьоуратә политика иахҟьаны аԥсуа жәлар 28 шықәса раԥхьа аҟазаареи аҟамзаареи шрыбжьагылаз? Иабардыруеи шықәсыки ҩымзареи ҩнуҵҟала Зақәил аҳәсеи абыргцәеи шыршьуаз? Иара изҳәахьада ахеиқәырхара зжәҩангәыла амҩа иқәыз аҳәсеи асабицәеи амца ишаларблыз? Ирзызцҳахьада Аԥсны атәылауаа Европатәии адунеитәи аҳәынҭқаррақәа рахь ианырҭаху ишырҭаху ишзымцо? Ӡәыр дақәыӡбама Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара Қарҭҟа инеир ҳәа ишәаны Европатәи аминистрцәа реиԥылара Страсбургҟа ихьиаргаз? Аԥсуаа ақырҭқәа рыхәаҽра иаҿуп ҳәа адунеи аналоу аамҭазы Қырҭтәылатәи апарламент анапхгара иҿыцҳаҳараӡа иаақәгылан, ҳашьцәа аԥсуаа, шәгьежьы Қырҭтәылаҟа, араҟа зегь мазеиуп, џьанаҭ ҭыԥны ишәзыҟаҳҵахьеит, шәааи ҳәа ашҭра иаҿуп. Ақырҭқәа акиноҟазараҿы рбаҩхатәра аӡбахә ара инаҩхьеит, аха асҵәҟьа убахьоума, ихәмарӡеит иаҳҳәеит ҳәа. Аԥсуа жәлар уахь гьежьышьа рымаӡам, избан акәзар, Қырҭтәыла зегь рхәаҽыр, еиду милаҭқәа реиҿкаараҿы згәы ԥшқоу аполитикцәа рхакы азырур алшоит, уи ҳара иабаҳҭаху уажәы? Абас иҟоуп иахьа ахҭысқәа рцашьа. Ҳааԥшып нас уаҵәынӡа. Сынтәа аботаникатә баҳча иахыҵит 180 шықәса. Еицырдыруа абаҳча аҭоурых ахыҵнахит 19-тәи ашәышықәсазы ахәышәтәҩы Владислав Багриновски ари аҭыԥ аҟны аҵиаақәа реиҭаҳара аниӡба. Аамҭа акыр ҵит уи аахыс, аботаникатә баҳча иахьа ҳа ҳҭнықалақь иасимволны иаанхоит. Абаҳча злабеиоу аҵиаақәа, насгьы иахьа аԥсҭазаашьа зеиԥшроу ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿы. Зыфҩы хааи зсахьеи рыла абаҳча зырԥшӡо, ашьхыцқәа зҭаауа арҭ ашәҭқәа ҩныс ирымоуп аботаникатә баҳча. Ажәҩан аҵаҟа иҟоу музеик иаҩызоу ари абаҳча еиднакылоит 5000 рҿынӡа аҵиаахқәа. Сынтәа аботаникатә баҳча иахыҵит 180 шықәса. Аҭыԥ анеиҭаҳауа аҵлақәеи ашәҭқәеи аагоуп еиҳарак Азиантә, аха Иапониантә иаагоу аҵиаақәа ҳара ҳадгьыл еиҳа ианаалоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳарҭ есышықәса аботаникатә баҳчаҿы имҩаԥаагоит аиҭаҳара ҿыц аҵиаақәа. Есышықәса аконференциақәа мҩаԥаргоит аботаникатә баҳчақәа, урҭ ааԥхьара ҳарҭоит. Ҳа ҳанцо иаагоит иҳамоу ахкы бзиақәа, ҳанаауагьы дара иҳамам ҳарҭоит, аимадара ҳабжьоуп. Исҳәарц исҭахуп, инаагалак иаразнакала иҭаҳҳаӡом аԥхьа, аоранжереиаҿы уа изҳарҳауеит шықәсык-ҩышықәсак, нас арахь, аботаникатә баҳчахь иааганы иҭаҳҳауеит. 180 шықәса раԥхьа Аҟәа зшьапы кыз аботаникатә баҳча аҭоурых аинтерес ду аҵоуп. Аԥхьа иҟан ҵла дук, Кавказтәи аҭәаҵла. Амедицинатә факультет астудент Владислав Багриновски иӡбеит уи акәша-мыкәша зышәага адума абаҳча хәыҷы аиҿкаара. Анаҩс ҩышықәса ааҵуаны Аԥсны иаҭааны иҟаз Александр Пушкин иҩыза Амшын Еиқәатәи ацәаҳәа арӷәӷәара еиҳабыс иҟаз Николаи Раевски абаҳча иигоит арратә усбарҭа аботаникатә баҳчахьы. Уи аныҟәгарагьы аусбарҭа ахахьы иагоит. Уи нахыс аҵиаақәа ҭызҵаауаз аҵарауаа аботаникцәа рылшарақәа рыла 180 шықәса рыҩныҵҟа иаԥҵахеит иахьа Аҟәа аҭыԥ ԥшӡарақәа иреиуоу, убри инаҷыданы анаукатә ҵакы змоу аботаникатә баҳча. Аиашазы ара рызегьы еизго, улахызкша, рызегьы даара аԥшӡара змоу ҵиаақәоуп. Аха сара еиҳарак ами ижәытәӡоу изҳауа абра Чилинтә иааго, значит, апальма. Уи иара даараӡа иԥшӡоуп. Азҳарагьы хәыҷык ицәыуадаҩуп, аха Аԥсны даараӡа ианаалан иҟоуп. Нас Иапониантә иааго аҵиаақәагьы, араукариа ҳәа иҟоуп, уи зынӡа аԥшӡара улахнакаауа убас иԥшӡоуп. Аботаникатә баҳча ухахьы иузаагом, уи агәаны аҳра зуаз фотосахьа дуны иахыҵәахьоу 350 шықәса инреиҳаны изхыҵуа Кавказтәи аҭәаҵлада. Абаҳча иаҭаауа ауаа ари аҵла иавсны имцац. Иара ашьапы аҭбаара 3 метрак ҟанаҵоит уакәшозар. Убас 60-тәи ашықәсқәа рзы аҭырқәцәа ирыхҟьаны аҵла ашьапы ахҵәара ақәшәеит. Ашықәсқәа цон, иара азҳауан, 20 метра аҟынӡа инаӡеит. Анаҩс 90-тәи ашықәсқәа рзы иҟаз аԥшацәгьа иахҟьаны аҵла ашьапы абжа амҵит, аха зегь акоуп, уажәы ишаабо ала, иара ашәҭра иаҿуп. Аԥсабаратә музеи ҳәа зуҳәар ауа аботаникатә баҳча есымша амаҵ азыруеит 10-ҩык рҿынӡа аилыргаратә усқәа ирыдҳәалоу ауаа. Шьыжьнаҵы ишааилак аҵх иалагӡаны икаԥсаз абыӷьқәа реизгарала рус иалагоит. Аҵиаақәа реилыхра, ашәҭқәа реиҭаҳара, урҭ аӡы рыҵаҭәара уҳәа зегьы рнапы рылакуп. Зынӡа аботаникатә баҳча амаҵ азыруеит 100-ҩык рҿынӡа, аус руеит аҟәшақәа хәба. Иҳәатәуп, шықәсқәак раԥхьа абаҳча шбеиахаз амсыркәтқәа, абнакәтқәа, аԥсаркәтқәа рыла. Аԥсаатәқәа ааӡара ҳазалага урҭ еиҳарак ахәыҷқәа рзоуп. Аботаникатә баҳча ианакәызаалак иааӡагоуп. Ари аԥсабарантә музеиуп. Убри сара Лондон хышықәса ҟаҵоит, убра аконференциа ду мҩаԥасуан. Убри избеит. Абри даараӡа ирацәаны аԥсаатәқәа. Уи ҳара ҳҿы еиҭаҳамкыр ҟамлеит, избанзар ара алақәа анааиуа ыҟоуп, егьуп, нас ус, уи аԥсаатә ианакәызаалакгьы алақәа ирыцәшәоит. Убри аҿынтә иҭакны иҟоуп, аха иахьцалакгьы ахәыҷқәа ргәахәарала иахәаԥшуеит, гәахәарала ирыдыркылоит. Уи ахәыҷқәа арбеиоит, рдырра иацнаҵоит. Насгьы иара абри аԥсабареи аԥсаатәқәеи аԥсабареи шеидҳәало унарбоит. Аботаникатә баҳча аибашьра ашықәсқәа раан хымԥада ааха ӷәӷәа аиуит. Уи адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа 120 ртҟәацга каҳаит. Убри иахҟьаны абаҳча иацәыӡит имаҷымкәа аҵиаахқәеи ашәҭқәеи. Ари аҩыза аԥхасҭа алҵра шыуадаҩызгьы, абаҳча аусзуҩцәа ирылдыршеит хәыҷы-хәыҷла иӡыз аҵиаахқәа рхарҭәаара. Иахьа абаҳча аԥшӡара абаразы иаҭаауа аҭыԥантәи ауааԥсыра аԥара рымырхӡом. Аԥсшьаҩцәа рзы акәзар, абилеҭ 250 мааҭ иаԥсоуп, ахәыҷы изы 50 мааҭ. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри аҩыза анҵамҭала ҳдырраҭара хыркәшо ишәзеиӷьаҳшьоит ҳазҭалаз хәажәкырамза ишәзаанагартә еиԥш аманшәалара, аҭышәынтәалара. Иааиуа амчыбжь азы иҟало ахҭысқәа шәзеиҭалҳәоит Арда Џьапуаԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа.